Amos, yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 3. Nyɛ Samaria yei ni nyɛshwishwii tamɔ Bashan tsina yei ni yɔɔ Samaria gɔji anɔ lɛ, nyɛboa wiemɔ nɛɛ toi. Te nyɛwaa ohiafoi ayi, ni nyɛshwishwaa mɛi ni efi amɛshi, ni nyɛkɛɔ nyɛwumɛi lɛ akɛ, nyɛyataoa nɔ ni wɔɔnu kɛba. Naa, be ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, ekã kita akɛ, gbii miiba ni akɛ kpoŋ baalala nyɛ, ni akpala nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛya. Nyɛbaatsɔmɔ tamɔ loi ni tserɛ kpoji anaa. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ baanyiɛ kɛya ehiɛ tɛŋŋ, kɛyashɛ fɔji ni egbulɔ yɛ maŋ gbogboi lɛ amli lɛ ahe. Ni aaahole nyɛ kɛtsɔ fɔji nɛɛ amli atsiri ashwie hamɔ, Yehowa kɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 4 kɛyashi naagbee. Israel ekaseee nii. Nyɛ Israelbii, nyɛbaa Betel nyɛbatɔa mla. Nyɛyaa Gilgal nyɛyahaa mlanɔtɔmɔ lɛ afaa. Nyɛkɛ afɔlei abaa koni ashã daa leebi, ni nyɛkɛ nyɛnibii amlijaa 10 mli ekomekome lɛ abaa daa gbii etɛ. Nyɛkɛ ma ni esha abashãa shidaa afɔlei lɛ, ni nyɛshia kɛfoa shi akɛ nyɛshãa tsuijurɔ naa afɔlei hu. Ejaakɛ nakai feemɔ ji nɔ ni ŋɔɔ nyɛnaa, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Mi, miha hɔmɔ ye nyɛ, ni daaŋtaa bɔ nyɛ yɛ nyɛmaji lɛ amli lɛ. Aboloo hɔmɔ ye nyɛ, shi fɛɛ sɛɛ lɛ nyɛkpaleko kɛbako miŋɔɔ, Yehowa kɛɛ. Asaŋ, be ni eshwɛ nyɔji etɛ ni akɛkpaa ŋmɔshinii lɛ tete, mihaaa nu anɛ nyɛ. Miha nu nɛ maŋ kome ko nɔ, shi mihaaa enɛ maŋ ko hu nɔ. Nu nɛ ŋmɔ ko shi, ni nu enɛɛɛ ŋmɔ ko hu shi. No hewɔ lɛ, ŋmɔ ni enɛɛɛ mli lɛ mli nii ŋala. Maji enyɔ loo etɛ mli bii didãa kɛ kumai kɛyagbee maŋ ko nɔ, koni amɛyatao nu ni amɛnu. Shi nu ni amɛyana lɛ eyashɛɛɛ amɛnaa. Shi kɛlɛ, nyɛkpaleko kɛbako miŋɔɔ, Yehowa kɛɛ. Miha kɔɔyɔɔ kɛ emli dɔlɛ fã, ni eŋala nyɛŋmɔshinii, ni baalabii kpata nyɛbɔi kɛ nyɛwain tromi kɛ nyɛgbami tsei kɛ nyɛmu tsei bluublu ahiɛ. Shi kɛlɛ, nyɛkpaleko kɛbako miŋɔɔ, Yehowa kɛɛ. Miha gbele hela tamɔ Egypt hela lɛ bote nyɛteŋ, ni miha nyɛblahii lɛ nyɔnyɔɔ yɛ ta mli, ni ashɔshɔɔ nyɛkpɔŋɔi yɛ nyɛdɛŋ kɛtee. Miha nyɛgbohii ni jwere nyɛ nsrai amli lɛ je fu wo nyɛ. Shi fɛɛ lɛ, nyɛkpaleko kɛbako miŋɔɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, mikpata nyɛteŋ mɛi komɛi ahiɛ tamɔ mifee Sodom kɛ Gomora lɛ. Nyɛ mɛi ni nyɛyi na wala lɛ, nyɛtsɔmɔ tamɔ latso ni afã yɛ la naa. Ni kɛlɛ, nyɛkpaleko kɛbako miŋɔɔ. No hewɔ lɛ, Israelbii, agbɛnɛ mibagbala nyɛ toi, ni akɛni mibafee nyɛ nakai hewɔ lɛ, nyɛsaa nyɛhe nyɛkɛkpea nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ toigbalamɔ naa. Naa, mɔ ni shɔ̃ gɔji lɛ, ni ebɔ kɔɔyɔɔ, ni egbaa gbɔmɔ nɔ ni ji lɛ Nyɔŋmɔ lɛ eyiŋtoo, lɛ mɔ ni ehaa jetsɛremɔ tsɔɔ duŋ, ni enyiɛɔ shikpɔŋ lɛ nɔ hei grɔŋŋi lɛ, egbɛi ji Yehowa, Taiatsɛ. Haleluya. Amos, yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Tsuitsakemɔ he ehia. Israelbii, nyɛboa yaafo lala ni miwoɔ nɔ yɛ nyɛhe nɛɛ toi. Israel oblayeiaŋ eta, egbee shi ni etee shi dɔŋŋ. Akwa lɛ yɛ eshikpɔŋ nɔ, ni mɔ ko bɛ ni woɔ enɔ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ akɛ, maŋ ni baawo asraafoi 1000 gbɛ kɛya ta lɛ, eeeshwɛ asraafoi 100 pɛ aha lɛ. Ni maŋ ni woɔ asraafoi 100 gbɛ lɛ, eeeshwɛ emɛi 10 pɛ ni aaaku amɛsɛɛ aba Israel we lɛ. Nɔ ni Yehowa kɛɔ Israelbii ji akɛ, nyɛtaoa mi misɛɛgbɛ, ni nyɛyi aaana wala. Shi nyɛkataoa Betel sɛɛgbɛ, ni nyɛkayaa Gilgal hu, aloo nyɛmiitse mli kɛmiiya Beersheba, ejaakɛ abaaŋɔ Gilgalbii nom, ni Betel hiɛ baakpata. Nyɛtaoa Yehowa sɛɛgbɛ, ni nyɛyi baana wala. Kɛjeee nakai lɛ, Yehowa aaaba tamɔ la ni eje yɛ Israelbii ateŋ, ni eeeshã nii. La nɛɛ baakpata Betel hiɛ, ni mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaanyɛ agbe aha Betel. Kpoo ha nyɛ, nyɛ mɛi ni jalɛ saneyeli joɔ haa nyɛ tamɔ taatso, nyɛ mɛi ni nyɛkɛ jalɛ saneyeli shwishwia shikpɔŋ. Naa, mɔ ni bɔ ŋulamii, wuɔ kɛ ebii kɛ oŋwɛ, mɔ ni haa duŋ kpii tsɔɔ jetsɛremɔ, ni ehaa shwane woɔ duŋ, ni etsɔɔ tamɔ nyɔɔŋ. Lɛ mɔ ni efãa ŋshɔ mli nu, ni efɔseɔ eshwieɔ shikpɔŋ lɛ hiɛ lɛ, Yehowa ji egbɛi. Ehaa hewalɔ hiɛ kpataa, kɛkɛ lɛ mɔɔ ni wa hu hiɛ ekpataa. Amɛnyɛɔ mɔ ni kãa mɔ hiɛ yɛ koishi, ni mɔ ni wieɔ anɔkwale lɛ, amɛhiɔ ehiɛ. Akɛni nyɛnaanaa ohiafo nɔ, ni nyɛtsuɔ lɛ abele onia ni fe bɔ ni sa hewɔ lɛ, nyɛkɛ tɛ ni ako emamɔ shĩai, shi moŋ nyɛhiii amɛmli. Ni nyɛfeefee wain tromi fɛɛfɛji moŋ, shi nyɛnuŋ amɛmli wain. Ejaakɛ mile akɛ nyɛmlanɔtɔmɔi lɛ fa, ni mile eshai ni nyɛfeefee anaawalɛ. Nyɛgbaa jalɔ naa, ni nyɛheɔ nyɔŋ nii, ni nyɛŋmɛɛɛ gbɛ koni ohiafo kɛ esane ashɛ koishi koni aye aha lɛ. No hewɔ lɛ, mɔ ni le nii lɛ, efeɔ diŋŋ nɛkɛ be mli, ejaakɛ be lɛ, be fɔŋ ni. Nyɛtaoa nɔ kpakpa, shi jeee nɔ fɔŋ, bɔ ni afee ni nyɛyi ana wala. Kɛkɛ lɛ Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ nyɛ aaahi shi kpakpa, ni nyɛyea jalɛ sane yɛ koishi akɛ aleee nɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ aaadro Yosef shwiei ni eshwɛ lɛ lo? No hewɔ lɛ, nɔ ni Yehowa Taiatsɛ ni ji Nuŋtsɔ lɛ kɛɔ ji akɛ, abaawo yara yɛ blohui fɛɛ amli, ni aaabolɔ ao ao kɛnyiɛ gbɛjegbɛi lɛ anɔ. Abaatsɛ okwaafoi koni amɛbaye ŋkɔmɔ, ni abaatsɛ mɛi ni le yara nɔ yaafo jogbaŋŋ hu koni amɛbafo. Abaawo yara yɛ wain trom fɛɛ wain trom mli, ejaakɛ matsɔ nyɛteŋ kɛho kɛgbala nyɛtoi, Yehowa kɛɛ. Kpoo ha nyɛ, nyɛ mɛi ni nyɛshweɔ Yehowa gbi lɛ. Mɛni nyɛbaana yɛ Yehowa gbi lɛ nɔ? Naa, duŋ gbi ni, shi jeee la gbi ni. Nɔ ni baaba lɛ etamɔ mɔ ko ni joɔ jata naa foi, ni ekɛ oshishibii shii kpeɔ, loo be ni eba shia ni ekɛ enine mɔ gbogbo mli lɛ, onu fukɔ lɛ. Naa, Yehowa gbi lɛ duŋ aaawo, ni hulu etsoŋ. Nakai gbi lɛ duŋ kpii aaawo, bɔ ni la bɛ he ko he ko. Miihi nyɛgbii juji lɛ, amɛjeee nɔ ko kɛha mi, ni nyɛhenaa ni nyɛbuaa kɛjaa mi lɛ tete mibɛ he miishɛɛ. Nyɛshãa shãa afɔlei kɛ niyenii afɔlei tete nyɛhaa mi nɛ, shi miheee. Shidaa afɔlei ni nyɛkɛ nyɛkooloi ni eshwishwii shãa lɛ hu, mikwɛɛɛ po. Nyɛkɛ nyɛlalai lɛ ajea minɔ. Mitaooo nyɛsaŋkui lɛ agbɛɛmɔ hu toi mabo. Nyɛyea jalɛ sane moŋ, koni etsɔ tamɔ nu ni hoɔ. Nyɛhaa jalɛ ahia shi ni etsɔ tamɔ faa ni hoɔ daa. Israelbii, mɛɛ kooloi afɔlei kɛ niyenii afɔlei nyɛshã nyɛha mi yɛ shia ŋa lɛ nɔ afii 40 lɛ? Nyɛbaawo nyɛmagai ni nyɛfee nyɛha nyɛhe, ni ji nyɛmaŋtsɛ Sakut kɛ Kaiwan hu nyɛtere, ni maha aŋɔ nyɛ nom kɛya Damasko sɛɛ. Nɔ ni Yehowa, mɔ ni gbɛi ji Taiatsɛ lɛ, kɛɛ nɛ. Hallelujah. Amos yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Israel hiɛkpatamɔ. Kpoo ha mɛi ni ahe ejɔ amɛ yɛ Zion, kɛ mɛi ni nyɛsusuɔ akɛ amɛyɛ shweshweeshwe yɛ Samaria gɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni ji lumɛi wuji yɛ maŋ wulu Israel mli lɛ, mɛi aŋɔɔ ni Israelbii lɛ baa lɛ. Nyɛhoa kɛyaa Kalne maŋ lɛ mli nyɛyakwɛa jɛi, ni nyɛjɛa jɛi nyɛyaa Hamat maŋ wulu lɛ mli. ni tsaa nɔ kɛkpelekea shi kɛyaa Filistibii amaŋ ni ji Gat lɛ nɔ hu. Ani amɛhi fe maŋtsɛyelihei nɛɛ lo? Aloo amɛshikpɔŋ lɛ da fe nyɛshikpɔŋ lɛ? Nyɛ mɛi ni nyɛtsiɔ gbi fɔŋ lɛ kɛyaa sɛɛ shɔŋŋ, ni nyɛkɛ nakai feemɔ moŋ haa gbi fɔŋ lɛ bɛŋkɛɔ nyɛ lɛ. Kpoo ha mɛi ni kaŋɔɔ shwuɔ wu saatsei anɔ amɛwɔɔ, ni amɛkpaa amɛmli yɛ saatsei bibii anɔ, ni amɛyeɔ tooku lɛ mli gwantɛŋbii kɛ tsinatsui amli tsinabii lɛ. Mɛi ni kɛ saŋku laa yakayaka lalai, ni amɛsɔɔ saŋkui tamɔ David nɔ lɛ amɛhaa amɛhe. Mɛi ni kɛ kpuji wuji nuɔ wain, ni mu ni hi fe fɛɛ amɛkpaa, shi Israel hiɛkpatamɔ lɛ edɔɔɔ amɛ kwraa lɛ. No hewɔ lɛ, amɛ tsutsu aaaŋɔ amɛ nom kɛaatee, ni no baaha ahoshwibɔlɔi lɛ ahoofeemɔ lɛ sɛɛ afo. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ ekã lɛ diɛŋtsɛ ehe kita. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛɛ akɛ, miihi Israelbii ahewoo lɛ, ni miinyaŋe amɛmɔji fɛfɛji lɛ. No hewɔ lɛ, maŋɔ amɛmaŋ lɛ kɛ emli nii lɛ fɛɛ maha. Aaaba mli akɛ kɛji shwɛ shia kome mli hii 10 kɛkɛ po lɛ, amɛbaagboi kɛ̃. Ni kɛji mɛi ni egbo lɛ eko wekunyo, mɔ ni fuɔ lɛ, baaba koni ebawo gbonyo lɛ kɛjɛ shia lɛ, wekunyo nɛɛ baabi mɔ ni yɔɔ shia lɛ mli akɛ, ani eshwɛ mɔ ko lolo oshia lɛ mli fata ohe lo? Mɔ lɛ aahere nɔ akɛ, dabida. Gbonyo lɛ wekunyo lɛ baakɛɛ akɛ, feemɔ diŋŋ, wɔkwɛ jogbaŋŋ ni wɔkatsi Yehowa gbɛi ta. Ejaakɛ Yehowa efã, ni shia wulu fɛɛ shia wulu baawule butuu, ni shia bibioo hu baajwa. Ani okpɔŋɔ joɔ foi yɛ tɛsaa nɔ, aloo akɛ tsinahii huɔ yɛ ŋshɔ mli? Shi nyɛha jalɛ etsɔ ebɔɔ, ni jalɛ yibii etsɔ taatso. Nyɛnyaa yɛ Lo-Debar maŋ lɛ mli akɛ, ani jeee wɔ diɛŋtsɛ wɔhewalɛ mli wɔjɛ ni wɔshɔ̃ Karnaim maŋ lɛ? Yehowa Taiatsɛ lɛ diɛŋtsɛ kɛɛmɔ ji akɛ, Israelbii, naa, mibaatee maŋ ko shi mawo nyɛ koni amɛŋɔ nyɛshikpɔŋ lɛ. Maŋ nɛɛ baahao nyɛ kɛjɛ Lebo-Hamat yɛ kooyigbɛ aahu kɛyashi ŋa kplenee ni atsɛɔ lɛ Araba Nujɔɔ lɛ naa yɛ wuoyigbɛ. Hallelujah.